kia hururu mai te whenua, pākipaki mai ngā ringa, mō ngā uri o Rongomai! Wā ka tau hā whakatau, ko Ranginui e tu ake nei, ka tau hā whakatau, ko Papatuanuku e takoto ake nā. Ka tau hā whakatau, te kapa rangatira, we mōhiotia whānuitia, we te mahi a te tangata. Te mātāna i ārahu! Ko te waiata e whai ake nei, e whakanui ana i ngā mahi kua tutuki a koutou, nō roto mai i ngā tau kua pahure, tatau mai ki tēnei wā. E taku kapa, Marinui! Whakirongo mai, karanga mai tapu, karanga mai nui, Rongomaiwhiti. E te papa weihana, Iritana! Tūtarawenga, Nuku Tūtarawenga, Rangi whakairia tō manawa ko taku manawa ka whakarara pai tā i o. Wai rā i rongo whakairi ake ki runga, tūturu ā whiti whakamaua kia tīna! Tīna! Haumi e! Hui ai! Tāiki e! Kingi Tūheitia, te kāhui ariki, Tainui waka tēnā koutou. Kua whakarangatira tō tātou hui te rangi nei i a koutou. Hei whakamōhio atu, tēnei waewae, he waewae pakiaka nō konei nō Ngāti Pikiao, Ngāti Rongomai. Tēnei waewae, nō roto i a koutou Tainui waka. He uri whakaheke tēnei nō taku koroua weriweri, a Koro Te Whati Tāmati. Heke iho ki taku koroua ma Te Pupuhi Pihama. Nana ko te whānau Pihama, Wātene, Utu Taonga, Rau Tangata, Whiu, ko au, ko Te Papa Orotu, e mihi atu ana ki a koutou kei aku huānga. Ka koutou kaumātua ki ngā kuia, ko koutou te karamatatanga o aku kōrero e te rangi nei. Inā rawa te kite i a koutou e whakaapoapo ana i ngā hui maha puta noa. Pēnei ngā hui pōhiri a ō mokopuna, ahakoa ki hea nei te motu, kotahi te karanga, kei reira koutou hei pou whirinaki mō te whānau. He whakarearea hoki te kite i a koutou e mau nei i ngā kākahu pīwari, te ataahua o ngā kāmeta. Kāo ehara ko koe te i kāmeta engari ko ngā kāmeta e mau nei i te kakī. Nō reira nei rā, a ngākau whakaute e mihi atu ana ki a koutou. Aroha mai te whanaunga eni, mōhio ana koe, nui taku aroha mōu. Kau aku kākākura, te whakamarutunatanga o te rāngai karakia te tokotoru a Manawa Kotokoto. E whakakōtua ai ngā karakia whakapurī no tuauriuri no tuawhakarere. He mata kōhiti ka kitea i ngā umu kohukohu, i ngā hau tapu, ngā kawanga whare, whakairo, ngā whakawherahanga, ngā tangihanga, huri tāiāmua o Te Rotoiti. Nō reira nei rā ngā kau whakaute e mihi atu ana ki a koutou, kei waku piki kōtuku, kei waku piki amokura. Papatuki, koutou ko Rehua, ko Te Wāta, ko Mātene, ko Matehaere, taku huānga nō Whakaue, e Wharerahi, tēnā koe tira tēnā koutou. E kore wareware i a koe kai te whanaunga e Taepa, te pā whakawairua o te Hāhi Rātana. Anō he kanohi ka kitea, he reo pāorooro ka rangona i runga i ngā marae o Te Rotoiti, otirā o te motu whānui. E noho whakahīhī ana mātou i a koe, e whakarekareka i ngā taringa o te motu. Te mea noki kei te koekoe ngā manu i aku taringa, e mea ana, whai muri mai i tēnei ahurei, ko te manako kia whakaara anō tō tātou kapa matua Ngāti Pikiao kia eke ki ngā whakataetae ā-rohe. Ā, kua tohua ko koe hei kaiwhakaako, nō reira hoki mai, hoki mai ki te kāinga. Kua whakapapa pounamu te awa o Whanganui i a koe, nō reira hoki mai. E mōhio ana, he reo kōhete kei a koe, engari ina, ina hiahia āwhina koe, haere, tikina tō whanaunga a Paerangi ki tērā taha o te moana, māna hei whakatikatika i ngā whanonga o ngā whānau. Nō reira ki a koe te whanaunga, nei rā te pīhopa, mihi atu ana ki a koe kei te ataata, tēnā koe. Nō reira e te iwi, anei, ngā uri o Rongomai, ngā maru a pō, a Papa Pāora te rangi. Tēnei e tū ake i muri i a koutou i tēnei ahiahi. He mea i apatakitia e Uncle Muriwai, e Uncle Timi Te Pō me ngā tenga rūruhi o te kāinga. I tēnei rā, kua puāwaitia Nō reira nei rā ngā maru a Pō, a Papa Pāora Te Rangi, e mihi atu ana ki ngā kapa, ki ngā marae, ki ngā iwi i tū i te rangi nei, tēnā koutou, kei aku whanaunga, kei aku whānau. Hei a konei ka tū ngā tamariki, nō reira kia ū, kia māia, kia māngari te tū, kia kai rangatira te tū te āpōpō. Nō reira, ka te hōhā taku kapa i ahau, nō reira me mutu au i konei, ngā kaiwhakawā kei aku rangatira tēnā koutou, te papa pounamu nei Ngāti Hinekura, taku taurā here tēnā koutou, huri, huri noa i tō tātou mākī whakahirahira nei tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka ū. E noho ana i o te. i a Kingi Tāwhiao. Ki te kotahi te kākāho kapoti, ki te kāpuia, ua kore e poti. Nō reira, hoki mai ki te ure tārawa tapu, ua piki a koe! E mai a koe, haere mai! E taki o Matariki na te pōhiri, tukua atu tō karere e aue. Ki ngā iwi o te motu ka huihuia mai, ki runga o te wāiti e. Maranga e te iwi e. Ki te mahi i ngā mahi e. Aue! Kumea mai ngā waka, wāhia mai rā e. Tēnā iwi o te motu haere mai. Tēnei anō e whai ake nei, he whakapapa i piri ai te Kīngitanga o Waikato e, i Te Arawa e. Ka tanga te kapua, ka hua ka papoe e, ka wake mai ka hanga, uenuku mai Rarotonga e. Nana ko Rangitihi, ka waka tuarangi, ko Pipi o ka moe e mihi Tūheitia, e mihi atu nei. E mihi Tūheitia, e mihi atu nei. Haere mai, haere mai, auehi! Hei taku iwi, kia tāre ngā rahirahi mai, ko te poi e whai ake nei, e whakamānawa ana i te kaupapa nui whakaharahara, arā ko te Poukai tērā. He kaupapa nā Kīngi Tāwhiao he whakaarake, he whai oranga mō te pani, te pouaru, me te rawakore! E rau rangatira mā, huia mai ki te tāwara o te nui o Ngāti Pikiao e. E rau rangatira mā, nei ngā whakamanawa o Ngāti Rongomai e. o Pikia, hei whakatōpuni ake i te tū aronga mai, he hoki mātou ki te kāinga, ki ngā āhuatanga, ki ngā momo reo e karawhiuwhiu ana nei e ngā kōeke o Te Ruato. He whakatētē, he whakatātā i runga i te aroha. Ka mutu, ko te whakawātea e haere ake nei, he whakariterite mō ngā mahi o te pō. He kopikopi, he oreore, he waiata, he hakahaka te kai. E ngā uri o Pikiā, tōia tonu mai te kaupapa. Homai te piki piki paku, paki paki mo ngā